teraz sobie przypomniałem, że zaśpiewam jeszcze dwie piosenki. Jedną to też wyciągnę, jedna ze starszych rzeczy, jaką napisałem. To jest też blues. Blues, za który niestety, znaczy niestety, no takie były czasy, ale cenzorstwo dość ostro mnie ścigało. Też jest w zasadzie nieaktualny teoretycznie, ale dopisałem tylko jedną zwrotkę. Tak na wszelki wypadek. I myślę, że już jest chyba troszkę bardziej na rzeczy, na czasie. On się nazywa Tchemruwa Blues. Czemu mrówki tak podłej są postury? Kto rozwiąże ten problem genetyczny? Łazi tego nie mniej niż żółtoskóry, a ich wkład w dzieło strojki komunizma jest wręcz skandaliczny. Gdyby mrówka przy drobnych swych zaletach parametry mamuta posiadała, zatłoczyłaby nam się ciut planeta, ale za to miliardy nóg do pracy ludzkość wyzyskała. O, niewątpliwie taka mrówa włochata trzymetrowa najwierniejszym by była druhem człeka, łatwiej dałaby doić się niż krowa, nie ugryzłaby, nie kopnęła i nie mogłaby szczekać. O nie, absolutnie. O, jajo! Liberalizm rozhulał się po świecie, międzymrówcze stosunki zdemolował. Czas najwyższy wziąć sprawy w swoje ręce i bolszewie w imię szczęścia ludzkości odrestaurować. O, je! Ach, jak dobrze z mrówami by nam było, jak wygodnie, dostatnio, idylicznie. Znów suweren by był przewodnią siłą, a ja, szara jednostka, mały misio menadżerem mrówczej brygady pracy socjalistycznej. A oporne robactwo azotoksem, azotoksem i po oczach mordy zdradzieckie.